Oh, ma chì hè chì ti vecu cusì sciagurata? Oh, zia Anghjula Maria, ci vole chì vo mi diciti. Sì, sì. Oh. Perchè i donni quì in piazza m'anu annunziatu. Oh. Ogni volta ch'elli scontranu à Pasqualò piantanu di dì: «Oh, chì bell'omu, tù sì chì sì furtunata!» S'elli sapissinu chì sò curnuta! Oh! Quandu anu prupostu d'andà à fà u navigatore da Marilà, tandu l'affari si sò incrisgiati. O Battistì, ti ci specialitava! U travagliu di u to maritu permette di mantene a voscia famiddola. Mantene a me figliola, si 'nda và, sò i me corni, eiu chì li manghju à i me figlioli. Colpu chì sò turnati, si manghja cusì zucculeddi. Oh, ma chì mi conti quì avà? Allora, Battistì, ripigliati. Ancu di grazia chì ùn ci hè babbu, micca sortu, facciu un aiutu. Ma chì vulete, per babbu focu finta di nunda. Un ghjornu m'hà dettu: «O Battistì, emu quì lu cuntama, hè tempu persu.» Ma chì vulete, pregu. È spergu sempre chì un ghjornu Pasquale scambiarà. Quandu aghju dittu st'affare à babbu, si hè cullatu in cresta è m'hà dettu: «A toia spiranza, o Battistì, ùn hè questa chì darà da manghjà à i to figlioli, chì campa spirendu, more cacandu. È s'ellu piglia à manu, mi hà da fà quantu u prete in i Popinasci.» Un babbu hè sempre primurosu per i so figlioli. Allez, contami à mè quandu tù voli, eh. Ah, sò cusì chì possu cuntà nantu à voi. Più d'una volta sò venuta à pichjà l'usciu di a vostra porta. Ah, quì sò ziteddi, ùn u senta. Ah, sà cumu si dici? Fà u bè è scordati. Eccu. Avete ragiò, zì. Ah, allora avà, ùn ti scurdà di cansatti ind'è mè, pà fatti signà, eh? Ùn mi ne scordu, zì, à prestu. À prestu, eh.